بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال عز وجل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander, tou eloz apartenir a Allah subhanahu wa ta'ala. Avek limem ki nou demann sekour, ed. Avek limem nou demann pardon. E se Allah subhanahu wa ta'ala sel ki pou kapav ed nou, pardonn nou e fer nou gagn paradi. E mo temwagne ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li so mesaze e so esklav. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn vini pou explik nou enn liv ki apel Koran. Li pa finn kit nanye, exsepte ki li finn donn tou klarifikasion, tou detay. Sesi di, ser frer e ser, relasion, koneksion, preparasion. Ena boukou sion lerla mem ki nou bizin fer atansion. Relasion, koneksion, preparasion, fer atansion. Apropo ki kitsoz? Relasion vizavi selwi ki'nn kre ou. Koneksion vizavi selwi ki'nn kre ou. Ki preparasion ki ou finn fer pou li? Allah subhanahu wa ta'ala. Koneksion, Ki ou ena avek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Ki relasion ou ena avek li? Ki preparasion ou finn fer apropo sa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Koneksion, relasion apropo enn liv ki apel Koran. E sa liv la pena okenn mansonz. Ki mo relasion, ki mo koneksion e ki mo'nn prepare? Koneksion, relasion vizavi siplikasion, azkar, demann dua. Ki mo'nn prepare? Nou ena anviron 49 zour, 49 zour anviron avan lemwa Ramadan arive. Non, nou ankor an retar, ser frer e ser, si nou panse tro boner, si nou pe koz lor relasion, koneksion e preparasion vizavi mo Kreater Allah, vizavi Koran, vizavi Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e vizavi siplikasion, demann dua avek zikar. Si mo get lavi mondenn ki insan pe galoupe deryer dunya, kouma Koran fer mansion, "Alhakumut takathur." Met paryaz deryer rises finn distrer zot. "Hatta zurtumul maqabir." Kan ki zot pou arete lerla? Kan ena pou al rann vizit kabaristan, kan ena enn lamor dan enn fami, dan enn pros. Lerla ki ou pou koup ou avek dunya, ki ou ti pe galoup deryer rises, ou pou reflesi lerla, non, abe tou ena enn limit. Si insan pou dunya, pou maryaz, so beta, so beti, li ena letan pou li prepare, nou pa pe koz 42 zour, 49 zour, 50 zour, nou pe koz par 1 an, 2 an, li prepar so lalis invite, li prepar kisannla pou bandari, li prepar ki lasal pou met so bann invite. Be pourkwa pa, kan ki res anviron 45, 49 zour avan Ramadan, mo pa get enn tigit mo evaliasion, mo relasion, mo koneksion avek mo Kreater? E sa kiksoz ki nou apel koneksion, relasion, li bien sansib. Dan lesans ki petet ena finn temwagn li semenn pase ou semenn avan, kan finn ena enn siklonn, enn kalamite ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvwaye, kan pa ti ena kouran, pa ti ena internet, pa ti ena koneksion, kouma ou ti santi ou lakaz? Pena koneksion internet. Bann ki ti tou pou li so portab, li'nn paralize. Bann ki ti fie lor data, finn paralize. Parski so lemond tourn otour zis so portab e so koneksion. Me gagn traka koneksion vizavi Allah, atraver ki pena ni difil optik, ni wifi, enn lot koneksion, sannla pa konsern li. Mo finn ariv tel laz, mo pa ankor kone mo Kreater, ki bann karakteristik ena. Mo pa ankor kone kouma mo ador mo Rab, Allah subhanahu wa ta'ala, apart fer sink fwa namaz. Si nou al enn tigit plis an detay, nou pe koz lor sink fwa namaz. Kelke zour reste pou Ramadan. Komie fwa nou pou amenn mem lavi, mem rol? Vedir Ramadan vini, mo finn akonplir mo salat, san ki mo ena enn tigit sirplis dan mwa. Nou rant enn tigit an detay. Nou'nn deza pas lor la avan. Ser frer e ser, ki kantite kiksoz ki ou lir dan ou lavi? Ki kantite kiksoz ki ou pa ti kone, kan ou'nn aprann, ou'nn lir, ou'nn kre enn motivasion, enn dezir ki ou pa kapav reste san sa? Kan ou get zordi zour, bann dimoun ki kas poz dan kwin lari avek zot portab, ou trouv zot komik. Li pe scroll mem, li pe ale lor Facebook. Li pe scroll, li pe ale lor TikTok. Li pe ale. pa ti konn tou sa la. Labarb inn vinn blan, seve vinn blan, me linn fer zefor, tou dimoun pe koz TikTok. Li dir, "Mo vinn TikTok mwa osi." Tou dimoun pe koz Facebook, mo vinn lor book mwa osi. Me kifer, kan ariv ibadat ki apel Koran, ki apel namaz, ki apel mo profet, sannla, mo deregle. Mo pa TikTok, mo deregle. Mo fer sanblan, mo pena okenn motivasion. Koneksion la, li inn tegn. Kot problem la? Ser frer, si pou sa enn lane la, fer enn lane spesial, sa Ramadan ki pe vini la, avan ki ou pou al fer tarawih oubien bann namaz sirplis, les mwa al aprann enn tigit ki mo pe dir dan sa namaz la. Ou kone, se bann faver ki Allah Taala pe akord enn dimoun, kouma li fer mansione dan Koran, "ثم لتسألن يومئذ عن النعيم." Sa zour la, zot pou et kestione apropo tou naim. Naim vedir tou bann dibien, bienfe, bann lavantaz ki nou gagne. Ou'nn met enn linz lor ou la, enn naim sa, enn faver. Ou pe asiz la dan masjid, ou pe ekout khoutba, pa pe gagn kout bom nanye, enn faver. Ou pe kapav servi ou lizie pou get enn dimoun, ou zorey pou ekoute atantivman, enn faver. Ou ena seve lor ou latet, ou ena labarb lor ou figir, enn faver. Pou tou faver ki Allah inn akord ou, ou pou et kestione. Si mo bann zero dan kont labank pli long dan lake, ou ena pli boukou kestion pou reponn kot Allah. Bazan lor bann kiksoz, sink kiksoz ki nou ena pou kestione, mo lipie pa pou bouze kot Allah, exsepte ki mo reponn sa bann kestion la. Parmi, nou ena apropo laz, nou ena apropo lekor ki'nn donn nou, lasante ki'nn donn nou, peysa ki'nn donn nou, kouma inn depans li. Donk, pa panse kan mo bil pe vini oubien ler mo juice, mo trouve your account ena boukou zero, savedir enn faver. Non, pran li kom enn traka ki ou ena pou al rann repons divan Allah. Donk, nou pe koz lor enn sinp ibadat ki apel koneksion vizavi Allah atraver salat. Konbien nou'nn aprann ladan? Eski nou pou kontign anplas? Wi, mo'nn aprann soura Fatiha, mo'nn aprann dan roukou ki bizin dir, aprann dan sijda ki vedir. Fer enn ti zefor, koneksion la, fer li vinn pli solid vizavi Allah. Fer ou relasion vinn pli for vizavi Allah subhanahu wa ta'ala. Lerla ou kone ki pou arive, kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, konn Allah dan moman de ou happiness, Allah Taala pou konn ou dan moman ki ou dan traka. Insan li lekontrer. Kan li dan happiness, maja karo. Bliye Allah. Kan li koumans gagn enn ti lakoz grate, li koumans gagn enn tipe latet fer mal, li santi lekor pe koumans kas-kase, li dir, "Zafer la sa, li'nn vini la." Ki sa? Covid la sa. Ki li pou koumans dir la? To kone, pa kone sipa mo pou viv, mo brons pa tro bon mwa. To kone sa, sa enn bartann la, donn to ser, hein? Sa enn soz la, donn to frer. Aster to gagn traka. Aster to gagn traka lamor. Kan to dan taklif ki to konn Allah, to pou al mazine. Non, ser frer. Li lekontrer seki hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir. Kre koneksion, relasion vizavi Allah subhanahu wa ta'ala, ou pou sorti gagnan vizavi Allah subhanahu wa ta'ala. Konn Allah subhanahu wa ta'ala. Enn sinp kiksoz. Nou pran dan soura Fatiha, lemo Ar-Rahman ek Ar-Rahim. Se parmi bann nom kalite ki Allah ena. Konbien fwa mo'nn lir sa? Ar-Rahman Ar-Rahim. E pourtan, toulede, li ena mem signifikasion, pitie, sagrin, pardone. Me ki diferans ki ena? Ar-Rahman, se enn parmi bann nom, atribi, kalite ki Allah ena, vedir pitie. Mo sagrin twa. Me li enn pitie ki zeneral. Li enn pitie pou enn mizilman, pou enn non-mizilman, pou enn zanimo, et cetera. Me Ar-Rahim, kan mo pe lir sa dan Koran, dan mo salat, Ar-Rahman Ar-Rahim. Ar-Rahim, li spesial zis pou bann mu'min. Wa kana bil mu'minina rahima. Allah subhanahu wa ta'ala fer kone, dir, e avek bann mu'min, Sa Rahim la, sa pitie la, li spesial pou zot. Lerla mem ki ou pou trouv ou inn rant dan paradi, pa akoz longer ou labarb, pa akoz djouba ki ou mete, pa akoz tas namaz ki nou ena, pa akoz komie oumra oubien hadj ki mo'nn fer. Par pitie ki Allah Taala ena, inn fer ou rant dan paradi. Ya Allah, pa priv nou de to pitie. O Allah, malgre ki nou ranpli ek mankman, avek defo, avek pese, avek erer, grasie nou e donn nou sa Ar-Rahim la, sa kalite la, servi sa pou ki to fer nou rant dan paradi, o Allah. Par konn karakteristik Allah, ou pou demann li, ou pou vinn ver li plis. Par res an aryer e pa aprann konsernan konesans Allah Taala, koneksion feb, relasion feb. Kan koneksion feb, relasion feb, lerla mem ki ou trouv ou pli aryere, pli pa prezan dan masjid, pli pa bezwin Allah. Esey redres ou koneksion, ou relasion vizavi Allah subhanahu wa ta'ala. Koumsa mem, kan ou konn Allah subhanahu wa ta'ala, relasion, koneksion, li vinn pli for. Kone ki bann kiksoz ki Allah satisfe, li kontan avek nou. Enn sinp lexanp, pou koneksion vinn for, relasion vinn for, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Ridallah fi ridal walidain, wa sakhtullah fi sakhtil walidain." Allah Taala satisfe, kontan avek enn zanfan ki li'nn fer so mama so leker kontan, so papa so leker kontan. E Allah Taala mekontan, pa satisfe, li ankoler avek enn zanfan ki'nn bles enn mama, enn papa so leker. Mo aprann konsernan Allah, ki kiksoz ki satisfe, mo fer sa kiksoz la, Allah Taala kontan mwa. Koumsa mem, dan soura 39, Allah subhanahu wa ta'ala li fer kone, li dir, "واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون." Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Swiv lemeyer de seki finn desann ver zot depi zot Rab." Koran. Samem koneksion ki nou pe koze la. Samem informasion ki nou pe dir, al ranforse li, bann nouvel ki ena dan Koran. Swiv sa meyer kiksoz ki Allah finn desann e finn vinn ver zot, avan ki le satiman, avan ki pinision, avan ki Allah trape, vinn ver zot soudennman. Enn kout ou pa kone, ou trouv ou inn koumans gagn malad, enn kout ou pa kone, ou trouv ou dan taklif. Lerla ki arive, kan dimoun la, li resanti sa kiksoz la, Allah Taala fer kone li'nn desann Koran. Alor, pran Koran kom enn gid, lir Koran pou konn informasion konsernan Allah, pou kone ki kiksoz, ki semin ki bizin swiv pou ki nou gagn paradi. Si nou tourn ledo, sertin bann moman ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met bann dimoun ki dir, parmi, "أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين." Ladan, parmi bann ki pou dir, atansion ki enn personn pou dir, "Maler lor mwa pou neglizans ki mo finn fer anver Allah, sertennman mo ti parmi bann ki ti finn fer boufon." Kone souvan defwa, kan ou dir enn dimoun enn informasion, ki li swa dan lagazet oubien internet, li al pran li o ker, aksepte li san enn pwin interogasion. Samem dimoun ou dir li, ou kone, dan Koran, Allah inn dir sa, so figir fini vinn game over. Li fini koumans boude. Kifer? Li pa kapav tann lalwa Koran, lalwa hadith, lalwa divinn. Li konn zis lalwa man-made li. Li konn zis televizion, radio, lagazet. So lemond tourn otour sa. Lakoz sa ki kan li pa tann parol Allah, pa tann parol leprofet, li alerzi. E sa bann la ki pou dir, "Maler lor mwa pou neglizans ki mo finn fer anver Allah. Mo koneksion vizavi Allah ti tro feb. Pa ti pe gagn koneksion. Mo relasion vizavi Allah pa ti for. Sertennman, mo ti parmi bann ki finn fer boufon kan mo tann konsernan lalwa Koran." Parmi, "أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين." Aster, parmi pou dir, oubien li pou dir, Si zis Allah ti gid mwa, mo ti pou parmi bann muttaqin. Aster ki to ena regre dan to leker, to ena anviron 45 zour avan Ramadan, ranforsi relasion la, ranforsi koneksion la vizavi Allah. Kan to ranforsi koneksion, relasion vizavi Allah, Allah subhanahu wa ta'ala pou konn enn dimoun, li pou ouver so semin e li pou gid li ver le drwa semin. Sa ki pli inportan, ser frer e ser. Par kont, lot ki dir, أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين. Oubien, ki li pou dir, kan li pou trouv le satiman, li trouv taklif, siklonn pe vini, Covid pe vini, problem pe vini, taklif isi. Ki li dir? Si mo ti gagn enn sans, si mo ti gagn enn sans pou retourne, mo ti pou vinn parmi bann bienfezan. Tro tar. Ou ankor pe viv, ou ankor pe respire, ou ankor pe kapav bouze fizikman, ou ankor pe kapav pran ou kart ATM, met dan ATM laba pou tir kas, partaze, done, pou plezir Allah, fer sadaqa. Pou ariv enn moman kot lekor anba, zanfan ki pou dir, ki pou fer avek so kas? Li'nn kit kiksoz, pou tro tar. Kouma ou ankor pe kapav depann lor oumem pou ou kre koneksion vizavi Allah, pou ogmant ou bon aksion, fer li, ser frer e ser. Pa atann lezot pou fer, parski ou pa kone ki pou arive apre ou lamor. Eski bannla pou kontign pans ou? Kan nou pe dir bannla, se ou pros. Li koumans depi ou madam, ou misie, ou zanfan, ou garson, ou tifi, et cetera. Lakoz sa ki enn dimoun, kouma li ankor vivan, li profite, li fer maximum ki li kapav, apre sa, li pena okenn garanti ki pou ena. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنب، ألا فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Parmi sis iman, krwayans ki enn mizilman bizin ena, se li amenn iman dan Allah, dan bann anz, dan so bann liv, dan so bann profet, dan zour zizman dernie, avek dan destin. Dan sa sis la, nou trouv enn ena kutub, bann liv. Kouma enn dimoun amenn iman dan liv, dan Koran? Enn kiksoz ki dimoun pa gagn drwa pena so lakaz. Ki li swa dan so tablet, nou pe koz tablet, nou pa pe koz tablet portab, oubien ki li swa lor so portab. Ser frer e ser, poz oumem lakestion. Komie lartik ou finn lir lor Facebook? Komie lartik ou'nn anvi relir li? Dan ou zenn, komie liv literatir ou'nn lir? Komie palab dimoun ou'nn tande? Me ser frer e ser, poz oumem lakestion, ou dan tribinal Allah, ou gagn kestion, to ti ena letan pou lir mo liv, mo parol ki mo'nn koz ar twa? To ti kone komie soura ena ladan? 114 ena, an pasan. To'nn resi lir 114 soura la? Wi, alhamdulillah si wi. To'nn konpran? Parski kan to ti pe lir Facebook, kan to ti pe get TikTok, ki kantite like ena, to'nn anvi regete. To'nn anvi regete. Me pou Koran, to pe ena sa lanvi la? Enn fwa pou tou, to'nn fer 30 zour tarawih deryer imam, to panse ki to'nn terminn Koran? Pa to. Kan to trap Koran la, to lir li, lerla, inshallah, to dir mo. Kan dernie kou to'nn lir Koran la? Si ou lir li, konbien ou konpran ladan? Li retourn mem parey la, ibadat namaz la. Konbien namaz mo'nn fer? Konbien mo konpran ladan? Kestion lor kestion ki kapav amenn ou pou motiv ou pou fer bon aksion. Konbien mo konpran dan Koran? Pa vinn servi pretex mo pa konn arab. Zordi zour, tou sa fasilite ki ena la, lor langaz, tradiksion, li boukou. Pou galoup deryer kas, sa pa'nn bizin montre twa. Pena pretex. To servi lespri, kouma pou rant dan enn biznes, malgre ki fret pe sorti 86 000, pe vinn 516 000. La osi mo trouv pou amenn container. Mo konn trafike kouma pou gagn kas, me mo pa pe kone kouma pou trouv letan pou lir 114 soura dan Koran. Atansion. Atansion. Sa repons la, ou reponn si ou'nn pre divan Allah subhanahu wa ta'ala. Ki grav li la. E sa mem Koran ki Allah dir, ذلك الكتاب. Sa liv la, لا ريب فيه. Pena okenn fot, okenn erer, okenn mankman, nanye. E sa liv la, si mo trap for, mo gagn paradi. Sa liv la, si mo tourn ledo, mo lavi vinn mizerab. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. Selwi ki tourn ledo avek mo panse, mo Koran, mo namaz, mo lektir, et cetera, ena enn lavi mizerab pou li. Samem Koran ki nou pe koze la. Samem Koran ki nou pe dir ou ena letan pou lir, konbien kout ou'nn lir li, kan dernie kout ou'nn lir li, ou'nn konpran? Relasion, koneksion vizavi Koran. Letan, malerezman, li limite. Nou koneksion, nou relasion vizavi, nou apel li enn akter, nou apel li enn model, nou apel li enn sef, nou apel li enn papa, nou apel li enn profet, nou apel li enn exanpler. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Ena dan mesaze d'Allah enn lexanp pou nou, ser frer e ser. Konbien fwa nou pran li kom lexanp? Konbien fwa nou pran li kom lexanp? Zordi zour, ou dir enn dimoun, dir bismillah avan manze, me donn letan ta. Li pa onor sa parol la. Zordi zour, ou dir dimoun la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ena labarb, gard labarb, ankor tro zenn. Zordi zour, ou dir dimoun la, met Muhammad, pa sa la, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lor to lestoma, pa lor to ledo, lor to lestoma. Pe gagn drwa sa? Sa to poz kestion, si pa gagn drwa. Mohamed Salah, Mané, Fowler, kafir, sa to pa poz kestion. Lamour ki to ena pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, komie to ena li? Kouma to'nn fer li? To kapav ena gro konesans lor Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. To kapav dir to enn ashike Rasoul. Me si to pena aksion, li zero. Li zero. Nou dir nou kontan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Leprofet mem finn dir, nou rekomande pou anvway daroud salam lor li dan vandredi. Pran depi mo'nn leve, fajar ziska aster la, komie daroud mo'nn anvwaye? Ki mo koneksion koumsa? Koneksion la feb, mo pa mazine pou anvway enn daroud. Mo oubliye pou anvway enn salam lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Enn drol koneksion, ha. 10 MB isi, paster, pa bon. Rod 20 MB isi, fer. Kot problem? Problem la, se la, ou leker. Inna fil jasadi mudgha. Nou terminn lor sa hadith la. Ena dan lekor enn dimoun, enn bout laser. Si laser la korek, lekor la korek. Si laser la pa bon, lekor la gate. Ala wa hiya al-qalb. Behold, port atansion, se leker. Tret leker. Rod problem kot li ete dan leker la. Leker la pa pe aksepte pou lir Koran, koz avek Allah, li ki'nn kre li. Leker la pa pe motive pou lir apropo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, koz avek Allah, li ki'nn kre li. Si ou leker pe tro atase ar dounia, o Allah, detas mo leker avek sa dounia la. Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa Jibril vinn avek li, dir li, "Ya Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayyit." E Muhammad, viv kantite ki to anvi, me selman to ena pou gout lamor. E kontan kantite ki to anvi kontan, me selman to ena pou kit li. To kontan pey sa, to kontan loto, to kontan zoli lakaz, to pou kite tousala. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وكما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا ظلمنا أنفسنا، ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وأقم الصلاة.